Kha hi Israel lu char chu. Kha lampui an lo siem mek bawk a nih. Sharon hi Hmar khuo a ni a. Mahur laia um a ni a. NC Hills, Dima Hasao-a Hmar khuo lai chu Muolhoi hi an dawt el naw ding am a ni ka ti a, i in tam zawnga. Sharon-a hin in 300, 400 bawr vel an um dingin ka ring a, ka hriet chieng chieng naw a. Ka naupang lai, 1997, 96 lai hai vel khan naupang khawmpui dam ka fe hlak a, chu bak chu hang fe rak ti hi, a ṭul hle naw chun fe hi an tak ve hlak leiin ka fe bek ngai naw a. Tuhin 2004 Delhi ka um laia ka ruolnu, nunghak Esther Khawzawl, fashion designer thiem em em hai ina kan zu leng ding a ni a, ka sang le. Mahur town tieng pang khun ka pa in in a nei a. Chutaka chun ka nu le ka sang le ka pa hi an lo khawsa hlak a. Tu ṭum ka hung chu ka pa thina chungthua hung ka ni leiin a khawsakna hmuna hai hang khawsak met hi ka nuom leiin Mahur khawm voi hni lai ka hung a, kar khat ding vel chu Mahur hin ka um a. Ka um sung hin mi ngainatu ruol ṭha tam takin in mi hung visit nai leiin ka lawm em em a. Chuong lai zingin Mahur ruom lai hin ka ngainat em em ruol ṭha tam tak umna khawm a ni lai zingin ka kan hman naw cheu hai hi in mi hrietthiemna ka hung ngen a. Pathien zarin dam ei ta, hun dang hun thaw venga ei lan visit pei dinga hang ngai ei ta. Tuhin Sharon Block 1-a chun kan um zing ta a. A khuo hi hang en la, thingkung, kuva, thidam a tam em em a. Hi khuo hin mi changkang tak tak, ngaidan ṭha tak tak nei an um a nih ti hi inhmai ruol a ni naw a. A khuo hmu an hawi el khel a, a sunga umtuhai ta dingin boruok thienghlim a siemin visit khawm an hawi em em a. Khaw sunga thing le ruo ei hau hrim hrim chun boruok ṭha a siem a, a sunga umtuhai ta ding khawma hriselna ṭha tak a siem pek hlak a nih ti hi hang hre mawl mawl inla, tuta video lo entuhai khawlai hmuna inthawka ei lo en khawm ni sien. Nikum, nikum hmasak lai vel khan Sharon khuo khawm hi pilchim khan a tawk chang a, Esther hai in khawm hi um thei ta lona ding khawp vangin a kak a, in thar an hei bawl a chu hang hlu el thei la ni naw leiin an in hlui chun an la um hram hram a. Hieng anga in ṭha zan khat thil thua hang siet el hi a poi ti bek bek a, lungnat khawm a um a. A compound lai khawm hin hawi em em a. Hi lai hi an in hmun hi in hmun inhawi tak chu nih. Lo hang thlir met ei tiu le. Nu Mate, hung leng an ti. Lo nghak lo lo ngei ta tia. Ya, na kha hma pilchim khan a chim vong a, in ṭhat dan hlak hi. Khu khu, khu khu naw toilet. Toilet na hi kitchen, fan tlak tawk khung khun. Line tawk hin, hi lai hi kitchen ang vel chu ni. Hi vai veranda, this is veranda, and hi vai ka nu hai room kha nam. Tam de o, a sin in chu. Na. Sunghai khawm a kak vong a ni hi. Danger maw. Pete chu, pete chu. Hi tieng po hi a pawng a, hi tieng khun suk nawk a ni chu. Ri um de o. Ana May, June lai chu ri ngam um ta naw hmel de, temporary vong an ta hi ngai khawm an tum naw ai khawm. Pam long lo. Oh, oh. Inruol lo maw. Ta. Oh. An TV umna hi kak a la ni. Pam de, okay. Ta zong khawm a awl deu ding. Ai, ram khawm in nei ṭha i. UPC biekin Block 1 a ni. Ti a chang naw maw hi lai chu. So in so. An hawi hi ti in veng a fai taluo. Khu khu nal ka ti, khu in rong khu. Ta in rong an nal dan hi. Tuta Lamlien kha highway tieng a direct ding kha. In khat everything a. Block 1. Zan khan Block 2 thaw. Day before yesterday Block 1. Kha kha Block 1, UPC biekin a na. Tu in a bi Hmar hai in maw. Hi lai in Hmar vong maw. Yes. So this Hmar, everyone. Hai ti. Khu in rong khawm khu nal. Muolhoi-a khin khom khi a rawng colour thleng ding a ni le maw. Tuta mi khi hung hlui phawt a ta. Hi ni hi S High in thar ding an bawl a, an la bawl zo naw zing a nih. Nakie ta mi kha a chim leia in bawl chau a ni naw hi. Oi, a chim hma kan bawl ta. Chim hma in bawl ta maw. A nal hi ti. Hei ta lo ding S. Tiles in buk ta maw, khu khu. Am. Sung in buk. An hoi din te maw, hoi hi. Thlangtieng khom khu mi an um nawk pei. Lampui khom a hnai a, an hoi ti. Ta, ram hi chu nghet hmel hi ti. Khi va khom khin bawl me. Mak nawk si hi lai hi chang lo. Khi khi chang bawk si. A chung khom hi bawl thei an te maw lai hai hi. Chung kha ka pa plan kha ni hri. Fe hnung ta khan chu. Pen dan khom ta naw a maw. Khan ina khawbula fe ding. Khawbula fe phawt a thumhnaw hai lak a maw. Chun khat ding. So how long you stay in Haflong? 2 days maybe. Okay. After that again, Tuipui. Tuipui. Tuipui thaw ding a tam ta lo. Sukfai ding. Num khawbul lai chu ei khu ang te min um a chu. Khawbul hi ka um ngai bek naw a maw kei. Ka lei khan hmun ka hriet naw, ruol ei nei naw bawk hriet ang. Tuipui chen hai. Weather khom hoi naw ni. Hai ta lo. Fridge khom a ngai le. Vegetable lai khom a ṭha sawt a maw. Khu di kha S High khu, S High in. Ei fe ta ding. An hung call ta nu duan. Saron Block 2, way to market, way to Songbung, north and south. No? Okay. Oh, Saron Block 1. Kha Block 2 maw, lai hi Block 2 an ta kan tu kan suk, lai kan Block 3 kan fe ding. An hoi ding maw, Saron chu. Hang dawn ve ta, ei hnam ngirhmun hi muong takin i ṭhung sawng thei am a nih. Tina hnam hnuoi lema i ngai hang, i ram la tumin an hneng mek che. Ieng lei am a na tiin insut ve hlak am. Tharum hmanga ral nunlakna chu ram an chang zo ta. Zefung hmanga ram la ding ṭuon zai an rel ta. I lunglai a fang naw maw i hnam hin. I mawphurna hlen dingin ṭhanghar zai rel la. I ṭhangpui ngai i hnam hin a nghak che. Zefung chawi thiem santu ding zawngin a thlan vai a nih. Inchuk lai hai tum runa nei tiu, i unau, i sungkuo, i hnam hi thlir ve la, i hlawtling hun ding nghak hlain, beisei takin an thlir zing che. I par suok ni chun hnam hi la par ve ngei a tih. le pa len ruolhai zirna runa hmasawn zai rel naw kei tiu, ṭhanglui mi hranghai an lem zo. An sulhnunga phei lai khaiin zirna runa hnam rawngbawl nawk ei tiu. Tharum hmanga ral lo lakna chun ram an chang zo ta. Zephung hmanga ram la ding ṭuon zai an rel ta. I lunglai a fang naw maw i hnam hin? I mawphurna hlen dingin ṭhanghar zai rel la. I ṭhangpui ngai i hnam hin a nghak che. Zephung chawi thiem santu ding zawngin a thla an vai a nih. Aw nang inchuk lai i hlawtlingna a, i Hmar hnam pass pui rawh.